Bia kä mal kä Nuer Online TV, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱th ni dee jiök ni wä ji̱n nyuak na sin kɔ̱kiɛn in kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV. Banɛ ruac kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela, ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱th ëë cɛ wec ɛ te ko̱r ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti pen kɛ ɣöö dee Gambela dee ra wec mi gɔaa. Ɛn täämɛ banɛ ruac kɛ mɛn daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela cɛ tekɛ ɛn juɔkni da̱ŋ diɔ̱k ti thilɛ thurbil mi jiɛn kiɛ ba̱a̱thni ti jiɛn rɛy wec kä Gambela ti wä wec Nuääri kiɛ dhɔr Nuääri, kä Nuäär zone. Nyɔk, ti kɛ gaat duël gɔ̱r kä ti bi ɣɔn tok rɛy wec kä Gambela kɛ kɔn ni̱n ti tɔt tin bee. Kä gaat Nuäär tɔ̱ kɛ gaat Nuäär in kɔn in te kä wardani tin te wi̱i̱ Nuääri kɛnɛ wi̱i̱ Bär. Banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Kɛn kɔn wä rɛydɛ, go̱rɛ jɛn wä dee yɛn lɛr mi dee yɛn nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kä dee yɛn a go̱r bɛn wä dee yɛn subscribe. Kä mi ji̱ ram mi jadid ba kä jɛn channel mɛ dee ri notification bell dee ri jɛ tuany. Kɛ wä dee lɛr in kɔn tin la nuŋ kɛ kä Nuer Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ, cieŋ kä 6 kä pay 7, ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn cieŋ dan bia lɛr ɛmɛ, bia jɛ liŋ kä jɛ. Bi cu go̱r nɔ bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Rɛy wec kä Gambela, thilɛ thurbiɛlɛ ti jäl. Duɔ̱ɔ̱p ɛn jiɛn rɛy wec kä Gambela, wä kä Nuäär zone kiɛ kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, ca kɛ gɛk, cikɛ teni kɛ juɔkni da̱ŋ diɔ̱k, te wä kä juɔkni ŋuan ɛn tämɛ, thilɛ thurbil kiɛ bath mi jäl thi̱n. Ɛn nɔmɔ, mi ci kumɛ Gambɛl, cɛ jɛ la lät, ni kɛ kɔr gua̱th in pay wä, thilɛ thurbil mi jäl kiɛ bathni ti jiɛn rɛy wec kä Gambela ti wä kä Nuäär zone kiɛ wä gua̱th tin kɔ̱kiɛn. Kɛn thurbil tin kɔn i̱ jäl, kɛ thurbil kumɛ, ce̱tkɛ thurbil kɔn la jäl kɛ kɛ la thurbil kua̱ri kä rɔ̱diɛn kiɛ thurbil politician. Duundɛ thurbil in kɔn tin kuan a lɛ la naŋ kɛ ce̱tkɛ bathni ni ri kɔn naŋ kɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin ti Nuäär thi̱n. Ce̱tkɛ Itaŋ, Lare, Ji̱kɔw, Makuey, wänä kä Wanthua, thilɛ mi jäl thi̱n kiɛ wänä kä Nuäär zone kɛɛliw. Kui̱cɛ wä Nuäär thi̱n i̱ thilɛ thurbil mi jäl mi ci kumɛ jakä jakä bi jäl kɛ jɛn kɔr path ɛmɛ. Ɛn kumɛ Gambɛl thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ nɛn tin te tin kɔn tin cuc rɛy wec kä Gambela ko, ni kɛ gua̱th idan i̱ ca gua̱th thurbil ca jɛ gɛk cuc na lo̱ŋ rɛy wec kä Gambela. Kɛn itin kɔn tin ca ŋak kä Gambɛlɛ, cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi jiɛn kɛ kä Gambɛlɛ, mi wä kɛn kɛ jɛ gua̱n tin kɔn dee kɛ wä thi̱n. Kä cɛ ni tin kɔn tin dee bɛ rɛy kä Gambɛla, tin te kä wardani Nuääri, cɛ kɛ ga̱a̱k in thɔŋ mi thil ni tin kɔn tin dee kulɛ ben kä Gambɛlɛ. Ci kumɛ Gambɛl bä cɛ ŋot kɛ mi bi̱i̱dɛ thilɛ mi lätdɛ kɛ kui̱dɛ, ɛn kumɛ dan kun naalɛ tekɛ tetdɛ. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ti bi ben ɛn, ti bi ben tin ɛ tokɛ kä jɛn cäŋ kä 7 kiɛ cäŋ kä 8, wä kä cäŋ kä 9 in bee kä jɛn pay 7 wä mɛ, ba gaat diaal in kɔn tin la gaat duël gɔ̱rkä, ba kä nuŋ kä Gambɛlɛ. Kɛn gaat duël gɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat in kɔn tin nyuur kä class 10. Kɛn gaat tin nyuur class 10, ba kä nuŋ kä Gambɛlɛ, kumɛ, ci kumɛ Gambɛl, duundɛ kumɛ federal. Kumɛ federal diɛɛr jɛn kɛ gaat in kɔn tin bi nyuur kɛ tetdɛ. Ci ɣöö bɛ diɛɛr kɛ ni ti kɔn te Gambɛlɛ kä, kiɛ bɛ kɛ jak ci komi diɛɛrɛ kɛ ni kɔn te Gambɛlɛ, ciɛ cɛ car, ciɛ cɛ kɛ ja lɛp kɛ dee thurbiɛlɛ dee kɛn wä. Ca lat wä bi kumɛ federal bɛ gaat duël gɔ̱rä tin bi nyuur kä Gambɛlɛ kä class 10, bɛ kɛn diaal bɛ kɛ gaŋ kɛ wä thilɛ riɛk bi tuɔɔk kä kɛ. Ɛnɔnɔ, ba Nuäär ba kɛ no̱o̱ŋ, kä ba Bär ba kɛ no̱o̱ŋ. Duundɛ ŋa̱c kɛ jɛ ce̱tkɛ mëë thaarɛ ci na nyuur, tëëkɛ Bär te kɛn bi nyuur gua̱th dan ɛ nyuur Nuäär thi̱n, kɛ ɣöö ca kɛ da̱a̱k. Ɛn university, nɛy ti kɔn tin nyuur thi̱n, kɛ nɛy tin kɔn tin nyuɔ̱th jɛn ɣöö kɛ Nuäär kä university. Nɛy ti nyuur kui̱c ɛmi, kɛ nɛy tin kɔn tin la Bär nyuur kɛn kä Gambela Teacher Education Health Science College, lo̱ ca kɛ da̱a̱k gua̱th tɔ̱. Kɛn gaat ti kɛn diaal bikɛ ben kɛ kɛn kɔn in ti din. Ba gaat tin te kä kɛm Pinyudu no̱o̱ŋ kɛnɛ tin te kä Nuäär zone kɛɛliw ba kä no̱o̱ŋ kä Gambɛlɛ kɛ gua̱a̱th bee. Bi Bär bikɛ nyuur kä rɔ̱diɛn, bi Nuäär bikɛ nyuur kä rɔ̱diɛn ce̱tkɛ mɛn, ce̱tkɛ mëë cak lan mëë thaar. Kɛ mëë thaar mëë nyuur na kɛ ruɔ̱n 2023, ti ko̱r te thi̱n ni cua kä da̱a̱k. Cu Nuäär bi nyuur kä rɔ̱diɛn, cu Bär cu nyuur kä rɔ̱diɛn. Kɛnɛ diaal tin dee wä wi̱i̱ni kiɛn ci federal cɛ diɛɛr kɛ kɛn ni ti kɔn in cuc, kɛn ni tin kɔn tin, nɛy tin kɔn tin dee tin cuc Gambɛl tin dee wä kä Nuäär zone kiɛ dee wi̱i̱ni in kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn in ŋän wä thilɛ thurbil mi ca ni jakä wä jäl, ɛn ni bia tekɛ mal go̱o̱r jɛn wä bia nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.